Risibí e kordial saludo di bo amigu Boyce Edmond Isidora riba djaweps 30 di aprel aki i ku e pas i trankilidat di Dios ta reina ku bo sta na unda ku bo santá rumannan. Nos ta bai studia, nos ta bai studia, awor ku mi a kaba di hasi mi orashon mi ta verwagt ku abo tambe ta hasi di bo ya ku nos ta bai tin un bon komprendimentu kiko Dios ta bai papia ku nos riba djaweps 30 di aprel. E título ta E ta asina dushi. Pensa riba bo postre favorito, e ta bon pa bo salú? Kisas bo ta usa miel komo un suku natural òf bo por asta usa miel manuka pa su supuesto benefisio medisinal. Si bo a yega di purba was di abeha, lo bo sa kon dushi e tekstura suave ta ora e smèlt riba bo lenga. Den Salmo 119, 103 i 104, Beibel ta deskribí su mes komo un was di abeha, un metaforo pa delisia. Esta dushi e smak di bo promesa, mas ku miel den mi boka. Mi mente ta habri pa bo òrdunan. Kiko ta nifiká ku mi mente ta habri pa bo òrdunan? Salmo 119, 104. Dikon e idea aki ta importante pa komprondé loke e estudio di Beibel ta hasi pa nos? Sí, en bèrdat e Palabra di Dios ta dushi pa nos alma i diferente na tur loke mundu ta ofresé nos. Kontrali na hopi postre, dulsura di e Palabra di Dios ta sana nos alma i ta kambia nos karakter. Si bo tabata leu for di Dios, bo por kai na rudia, habri su Palabra i bebe for di e awa bibu ku únikamente lo satisfasé. Kaminda piká, sufrimentu, enfermidat, maldat i morto nunka lo resusitá. Den Isaías 55, un te ku 13, e profeta ta amplia riba e mensahe menshoná ariba. Awor, Dediká un ratu na lesa e kapítulo aki i despues kontestá e siguiente preguntanan. E ta bisa, Bin, tur esnan ku tin set, bin na e awanan, i boso ku no tin plaka, bin kumpra i kome. Bin kumpra biña i lechi sin plaka i sin preis. Pakiko bo ta gasta plaka na loke no ta pan i ta gasta boso suèldu na loke no ta satisfasé? Skucha mi bon i kome loke ta bon, i laga boso alma gosa den abundansia. Inkliná boso orea i bin serka mi. Skucha! Pa boso por biba, i lo mi sera un aliansa eterno ku boso segun e miserikòrdia fiel mustrá na David. Mira, mi a hasié un testigu pa e pueblo, un lider i komandante pa e pueblonan. Mira, lo bo yama un nashon ku bo no konosé, i un nashon ku no konosé bo lo kore bin serka bo, pa motibu di señor bo Dios, Esun Santu di Israel, pasobra el a glorifiká bo. Buska señor miéntras ku e por wòrdu hañá, yam'é miéntras ku e ta serka. Laga e malbado bandoná su kaminda i e hende hustu su pensamentunan, i lag'é bolbe serka señor, i e lo tin kompashon kuné, i serka nos Dios, Pasobra e lo pordoná abundantemente, pasobra mi pensamentu no ta boso pensamentunan, ni boso kamindanan no ta mi kamindanan, Señor ta deklará. Pasobra meskos ku shelunan ta mas altu ku tera, asina mi kamindanan ta mas altu ku boso kamindanan, i mi pensamentunan mas altu ku boso pensamentunan. Pasobra manera awaseru i sneu ta kai for di shelu i no ta bolbe aenan sin muha tera i ta hasi tera produsí i sprei i ta duna simia na sembradó i pan na esnan ku ta kome, asina mi palabra ku ta sali for di mi boka lo ta, e lo no bolbe bashí serka mi sin kumpli ku loke mi ta deseá i sin alkansá e propósito ku kual mi a mand'é. Boso lo sali ku goso i lo wòrdu guiá den pas. E serunan i e seritunan lo grita di goso boso dilanti i tur palu di kunuku lo bati man. Na lugá di mata di sumpiña lo nase palu di sipres, i na lugá di bringamosa lo nase mirto. I esaki lo ta un rekuerdo na Señor, pa un señal eterno ku lo no wòrdu kòrtá kita afó. Kiko Señor ta duna esnan ku bini serka dje pa kome for di su palabra? Kiko ta su invitashon pa bo aki? Kiko ta su desafio? Kiko ta su promesa? Dios su Palabra bibu i poderoso ta kòrta direktamente na nos kurason, mente i alma segun ku e ta reta nos pa krese den Kristu. Pero e por hasi esaki pa nos solamente te na e nivel ku nos ta tuma tempu i esfuerso, i si e ta tuma esfuerso, pa profundisá den e Palabra ku aktitut di sumishon i humildat i boluntat pa sigui loke e ta instruí. Kon ta maneranan konkreto ku bo por buska Señor awor ainda e ta laga bo hañ'é? Seta. Isaías 55, 6. Amèn, amèn, rumannan. Danki ku bo tune ku nos por a studia esaki tambe huntu. E ta asina dushi riba djaweps 30 di aprel. M'a kumpli. M'a kaba ku e parti di mi, mi ta ferwagt abo tambe ta besi di bo bo sali efo i kompartí ku tur esnan ku ta den nesesidat, pero ku tin kos ta stroba bo ku no por sali, semper m'a pidi bo pa bo like i share. I mañana mañana nos a sigui e jeitu aki, ke jeitu di tur dia i keda ti tune, pasobra kada un ta un. I no keda mi nada mas, nada menos awor. Despedí for di bosnan awor i te mañan ku Dios su poder.